Brought to you by HD Studios, keeping your memories in HD quality.
akukanga kungikanga qala noko bazalwana ngamani kifani alibophe kuduzelikani ngogo akukanga kungikanga noko ngathi kubuhlungu lomniselo mfondeni lomniselo mqheleni xa benyuka uba umbona anyuka azozikhokela ngothanda Silapha namhlanje Zwilokuphela eqala konyaka likunayo akhalenda yakho kanti siyahamba usibonzelo wathi on this very day will be here wathi kuyele nizawuyela zonke izinto ndaqoma ndibalele ndacinga uxoxa ndacinga uthembela ndacinga abantwana bakamfundisi kuba benendweba ngisekwela college abefundisi balapha ngabanye abezilecturers zami abefredono nokuhlobana kanjalo Thixo wena mdalo zonke uzikuthatha silapha namhlanje sibhekisa kuwe iye kuthi inyimbi zemihla nemihla azimile kodwa nguwe usuka zomzuyibisi nansi le nkonzo Thixo nofefe ikhulele inkonzo inkonzo ngelo xesha sebebona ufuthi uvabaza wathi esempilweni qake umuntu banelizela yakhe silapha namhlanje akumandala Yehova thela ukubona abantwana bakamfundisi labe kubinyembisi yaqonda ikhona into there is something once you cry there is something but they were not crying they were weeping Thixo namhlanje sicela yodwa ke namhlanje lexesha
Mabathi ngabelana ngokuhlanje. Lama ngayibona into nje mabona uKristu yedwa. Kuba uKristu uzokwenza yonke lento lesilapha namhlanje. Kuba wayathetha ukuthi engekho yena akhona ukwenzeka. Silapha ke namhlanje profeta. Sisalomoya wakho. Nabashumayeli bakho Thixo, nakunkwangele mntana kwaya. Ngizonwabela into ukumbona ngikuchayile. Ndinganabanza uthini na. Kodwa ke xaba ndavuma yokuba ezeza namhlanje ke isuse. Ndingene elizweni. Silapha ke namhlanje. Sicele yodwa ke Thixo profeta. Umfundi ozokungcwaba namhlanje lapha uzabeka ilizwi. Umphefumulele Thixo. Ashumayele into esingayo. Biphinde yabo ashumayele into esingayo. Ngiyacela Thixo profeta. Ukhona wena yonke nakwenzeka. Mele seke Thixo sibelapha namhlanje kuba kaloku ithabo lomuntu alali phezu komhlaba. Yonke silapha waye not bury this boy. Guys, siyokumbeka. Wikamele uthanda lesibhileti Shabbat. Ukuthi ukuphunga unaphakade. This boy is here to do the Shabbat. Yonke silapha nje. Ngoba akakhambani yini. Simsakulondawo. Sayazi emthembelana. Sawuthibana emuthi. Ngobe namanje alathele abantu nakhona noba Thixo. Ayiza kuba. Uthi Yesu ezaze emhlabeni amanqaba asezaze emhlabeni Thixo namkeleho. Kuba lokhu manje uThixo onoxolo ova izikhulu. Into sakhe sasenzele uKristu usithi amen. Amen. Sasazulwini ma imaselo. Oh
ifumane sokuqala sokugqilela lingathulanga lengoma umandizumiso amashumi mathathu anesithoba iindumiso yamashumi mathathu anesithoba apha emaculweni ngu-284 apha emaculweni ngu-284 sakuyifunda ke nabantu abayifumeneyo ndithe ndiyakulumkela iindlela zami ndize ndingoni ngolwimi lwami ndogcina umlomo wami ngomkhala xa okokekileyo asekufeni pam ndasisidenge ndathi xhwaka ndathi tu nakoko kulungileyo lwaza usizi lwam lwavuka intliziyo yam yabashushu phakathi kwam ndisacinga watsha umlilo ndathetha ngolwimi lwam Yehova ndazise isicelo sam nomlinganiso wemitha yam ukuba ungakanani na ndize ndazi ukunqamka kwam bona ke imitha yam uyenze njengokuphansi nesayga nexesha lam ndinjengokungento phambi kwakho ngenyaniso kwakho kungento kuphela bonke abantu emi nje ngenyaniso umntu uyahamba njengesithunzi ngenyaniso bafumana benesithukuthezi uyakhumbela indebo kanti akamazi oyakuzamkela kaloku Nkosi ndikhangela ntonina ithemba lam likuwe ndikhulule kuzo zonke izingqito zam ungandenzi umgxekwa wamageza ndibe ndisisidenge andavula umlomo wam ngokuba kwenziwe nguwe ngosa isilelo sakho kum ndigqityiwe kukulwa kwesandla sakho xa kuthi ngenxa yenkohlakalo umluleke umntu ngezohlwayo uyonakalisa ubuhle bakhe njengentuku inyaniso bonke abantu abandabo yiba umthandazo wam Yehova unike indlela ekukhaleni kwam ungathi xhwanga ezinyembezini zam ngokuba ndinguwasemzini ndikuwe nje ndingumphambukeli njengoobawo bonke zundiyeke ndize ndizomelele ndingekemthi ukuze ndingabi sabakho ukuthi mayisikelele ithamsanyeele ngoku nangona phakathi amen ngoku ke sizawubiza MC oza kuthubela le nkonzo into ezakwenzeka khaya nakatata uVabaza nomama uVabaza sizawuthula kakhulu andikayiva nangoku ingoma yeva nje ingathi ngiyimolo andiyiva le ngoma ndifuna ukuyiva le ngoma ngoba singcwaba umntana kamfundisi nomfundisikazi kufuneka sikhululeke ndifuna ngoku umntu le akhululeke azive ukuba ndikhululekile njengoba bawuyeka kule nyanga kabayigokoba mabagokobe nabo enkonzweni kaThixo kunendawo esigokoba kuzo nakule ndawo make sibonakalise ukugokoba nakule ndawo sizaphuma le ngoma ngamakhulu mabini babala amakhulu mabini anesithandathu ngokomnqondo wami ndibawona ngoku ndisebenza amaculo azathi wonke umntu olala akwazi ungene alicule u-206 ndiyakhala kule nkosi bawoyigwele ndive kokudugwayiba ndive ekweneni kweli lizwe ndiyigusha ndiyalakeka mandilandwe mandifunwa ndikuyiswe ndiyoyika kula mawa mandilandwe ngoduswe ithi bezokugqilela ngoko ndingahamba nawe Nkosi enofefe ndiwanyuka amathwini neentsuku ezimnyama 206 Thank you.
amadodana notata bonke. Ngibulise umongameli kazi phakathi kwethu, ngibulise ubaba uGosa, ngibulise umama webhokisi Xawa, ngibulise omama bonke abakhona phakathi kwethu, ngibulise kunye nabantwana, ngibulisela nomthinjana and all protocols observed. Egama lenkosi nomvuleli wami, amen. Ngoku sizakwenza ingxelo yobomi bakhe esizawuthi xa iqalisayo sibe ngenyawo sonke, izakwenza digital yakhe yona siphakame ke simamele. Usondele uyehova kwabanhliziyo zaphukile, abasindise abampoya kwintini. Okunindubi okulehlelayo ilungisa uyehova ulihlangula mawethu kokusifikelela kulo ithuba lokuba sithi sifunde yaye senza amaqabantshintshi ngobomi balowo ongasekhoyo. Usimphiwe mninawa Zwilokuphela, Usimphiwe mninawa Zwilokuphela uzalwa umfundisi uMalihambe nomama uNomanzi Vabaza. Ezalelwa apha ngomhla we-17 inyanga Disemba ngomnyaka ka-1972. Mawethu umntwana wesibhozo nokugqibela kubazali bakhe abasele balandela. Ufundile eCharles Junior Lower Primary School, wadlulela eNew Brighton Higher Primary School nase-Ithembelihle Comprehensive School. Wafunda izifundo ze-technical drawing ne-diesel mechanic phakathi kwesibili. Usebenzile mawethu kumziko kulomba elungisa i-engine zenqanawa elwandle. Wazikhulisa isakhono se-welding. Wasebenza kwishishini eliqeshisa nge-trailers eMonti. Ukanti mawethu ke wasebenza nakukomani e-SAP. Ukanti umdla wakhe uye wakhula kwi-welding. Wasenzela ishishini elincinci esebenzela ekhayeni. Linene lona elithi asinamfi wethu apha koko singabahambi emhlabeni. Kusutywe kukufa esasisebenzela esama ukuqhubekeka ne-welding. Ushiya ngasemva unyana wakhe ubonke abantakwabo odade wabo nenhlaninge yabatshana. Sithi lala kakuhle gcaka madluba qokahle ngithanda uhamba njengelanga ulubhelu wena umanzandonga. Uphumla lokho sohlala sinawe apho.
sibiza istate sekhaya sizocela lento xa sibiza istate uba unayo ingoma yakho ngicela usihlabelele kwenzele bakwazi udlala ngayo apha singahlabeli ingoma ufike ufike wena apha uhlabele ingoma sathi bathi ngikuthetha ngoku kwenzela sikhawulelane nemeko ekhoyo phakathi kwethu ephandeleni sizama ukunciphisa amaxesha sihleli ngolu hlobo ukuze ke ixesha lethu lingaqhathwa yinja sibonele sesishiya ngamaxesha sihlabele ingoma yakho xa ndibizayo isithethe eso okanye kwayalo ba uyabona imizuzu emibili idlula asihlabeli ingoma uyeza umama okanye sisuka kubhuti uhlabele kwayalo besibeke eze ngaphambili sibize ke ngokwisithethi sekhaya uMrs Nothando Maqoma uMrs Nothando Maqoma isithethi sekhaya yawa lembe yawa omama notata nolutsha ngokubanzi endingakhange ndibalise ke ndinganezibasefuna ungathi kanti andibadelanga into funake sibethwa lixesha njengoba ndiculayo uSimphiwe ayithandi so kangoba ke wane-surprise birthday I think ibi-last birthday yakhe last year eyenzelwe ngoodadewabo nabantakwabo apha ke so babethula yona ke bonwabile sheni kakhulu so ke ebekuhlazeke kakhulu umculo so ndiqoma ke at least nokuba ndimculele ke le ngoma yakhe wagqibisa ngayo ubonwabakayo uSimphiwe sesivile mosiphi obituary yakhe uba wavela nini njani ekhula nontombi entsha umtshana wakhe bekhofu kodwa ke umtshana wayengayithandi nje uba kuthiwe umalume njengoba ke umtshana engumzukulwana kaMzeti ekhula naye noMzeti engathandi kuthiwe tatomkhulu uSimphiwe ukuvela kwakhe waye wakhe wahlala esibhedlela mama wadischarge so mhla wayedischarge esibhedlela wayolanda nje kangoba ke kwakho iindaba zoba ndinomntana yayindikumbisa kakhulu kodwa ke loo nto leyo kodwa ke iphinde ndikumbisa so bakhula ke uSimphiwe nje ba engugqibela pheka utata mos waye-street kodwa kuSimphiwe nakuntshana ebelex kakhulu kuba uSimphiwe nontshana ikritshi yabo ibilapha eyohoza ihoza naseyo khona sise-walking distance but bebesiya ngemoto nokubuya kwabo abazobuya imoto engakhange yobalala so abantwana bemoto
uSimphiwe besithi ke ngokunake xa bebuya package bebenikwa iscones xa unegudu ebengasityi iscones sakhe ebefika mhlawumbi igame yalowo aza kunika ke okanye lowo amthandileyo ayinikeze ngescones sakhe. So ke yahamba lento utata wasweleka. uSimphiwe ke utata wayedla ngokuthi kuye uyinkwenkwe kayihlo. So uSimphiwe akakhulanga esithi tata, ukhule esithi yihlo utata kuba ke eyinkwenkwe kayihlo. Naxa esitya mhlawumbi kuyatyiwa phentafeni isitulo esisekani katata bisesikaSimphiwe. Noba kufike undwendwe noba kufike banina elihleli ekani katata uyalisusa ngoba uzawutya apha epleyitini katata. Utata angaboni into irongo apha athi ayifundile isuka sisitulo somntana, funeka lo mntu ayohlala ke phaa abambe ipleyiti yakhe atye. So uSimphiwe kwathi ke ngokusweleka katata njengoba beqhele ukuya ngemoto wacaba ulindela ngelo xesha uhlala eShiwula kunokuba baye eCrete. Yaqonda iShiwula leyo kakhulu bakolele ukuya eShiwula bangayi eCrete baye ngeenyawo kodwa eShiwula. So Mrs. Benmas ummelwane wethu wakhe wazi-sacrifice wamane bathatha ebasa esikolweni. Hayi ke kwaqhubeka kodwa ke bade bababhatala. So ke bafuneka exele nto ke ngokuba utata akasekho, wabuza uba imoto iphi, wasiwa ke eFearplus eMangcwabeni kwathi hayi ke ulapha ke kuyo idrama eyayilapho ekhaba loo mhlaba esithi ukuba kuphume laa moto. So hayi ke yaqhubekeka ke le nto le. uSimphiwe ke bethunani uthandiwe wenza kutsho ke I think besimthandile kuba ekhule utata usoleke uSimphiwe ne-4 years yeah utata usoleke uSimphiwe ne-4 years. So ke ngoku ke sivale sasikhe soba ukhule utata engekho. Ngenye igame uSimphiwe wacela izihlangu zesikolo, kanti ezi zihlangu uzicele ukuthi sonke. So mna andiyazi uhlala nami emagqabi ndathi kanti ngena umantu banokuthi nosise uzidwelisele ngelo xesha andinamali ndinqame kuba ndingavulwa umntu asekhaya ngadinazezihlangu. Wathi yazibona ihlangu zam indlela endandikhubeke ngayo. So uthandiwe uSimphiwe abantwana bakokwabo, uthandiwe ngumama wakhe. So kwawesiphela ke emva kuba umama naye esandulele ayisaza kangangokuba masenze. And uSimphiwe ke besesimanipulate nosimanipulate uba uyayazi uba kanti asoze singayenzi into ayifunayo. uSimphiwe bekwazi ukuthi ngokuyenza le world afowunele olindela leli umbane awukho. Bayofuneka bagilane ke ndangede abantu zihlalele emotini olindini bazawubaleka xaza uyabona kukoza ibengacengwa yena xaza loo nto ayifunayo othembelani thembeni senba wonke umntu ebenothando uSimphiwe and ifamily ebeyithanda kakhulu. Nabendifowunele uzawutsho ke abonke atsho ndithi Simphiwe ufuna nto Genesis bendinakufowunela ndifika ke okay kodwa ke ekugqibeleni zathi kandiwalethele ndangamaze uSimphiwe noba wazi no-iwalete kandiwalethele kandifakele i-airtime uba umfakele ngeshem lo airtime
inoba iphelela kwalapha kuwe because uSimphiwe uzakufonela okokoko usuzona hallo usisi ndilo hayi ebeyifunela yo hayi shame uSimphiwe hayi kodwa ke asisolinto umkile ke ucaka usishile nezo sithukuthezi nezo zinto besizenze ekhaya imisebenzi yasekhaya njengoba naye ke engumuntu ogqibeleleyo kwimisebenzi yesiXhosa oqala kuvele kuyothola intambo inkulu zonke ezo zinto uzenze so ke ebezazi ke izinto ndiyabona uba lapha inobe besemane ephathiswa namatheko inguye asikwazi ukwenza nto ngaphandle koSimphiwe kodwa ke kufuneka umbekele izinto zakhe ngoba ke uSimphiwe uzanibukela nje banisemsebenzini nje izinto ke emva koko uyayazi uba kuthiwe ngamzasifumana nagqabeza nini ngomso ngale mini ke kungumgqibelo ke ayezi uSimphiwe enze athi ke ngokemva koko eqaba hayi ngulungile kanye ngiphathisa athi ke izinto zami hayi ke uSimphiwe abantu abantu baphinde bazi hayi wathi uSimphiwe wayoma egcitini wathi jongani umsebenzi uyizola namhlanje akho msebenzi kodwa nami ngifuna umsebenzi fanele ngambani lokudukani lapho kuzongena apha ngathi hayi babe yimini kodwa ke ebewazifumana ke izinto xa engafuniyo kokusebenza akafuni undanda sozumnyanzele uyawungena ephuma amanezolekhoba aphinda angenapho uba inokuba nehlangu kule misebenzi ngibanelizwa ukuba kukho umuntu ebekhe wamvimba mhlawumbi okanye akamphanto ukuba nguye olanto ogalelayo uzamqabada laa mntu ebeyivile kwakwabo nam ezikhayo hayi ke sithilala kuqolo thina usonwabisile ekhaya kakhulu usithandile sikuthandile wanga umphefumulo wakho ungaphula Kosimama masibize bakhona isitethi esilandelayo usokukhula uMr. Lubhelu Vabaza Mr. Lubhelu Vabaza Yakulangazelela omama ikwayala evuma kamnandi utsha umlisela nomtshintshana ifamily yasekhaya
Ndikumele indaba yentsasa namhlanje ndibulise ngelihle igama lenkosi yami enguYesu Kristu. Amen. Usisi undenzele lula ukuba ayingomcimbi wami lolo uchaphazela into ezininzi. Simphiwe sikhule kumbi sisondelelene phaya eKradokwe xa kuthetha ngabaninawe mna bendizazi lokubana ndinomninawe okanye umninawe osebhayi onguSimphiwe. Noxa bengamboni ndawumisa ngaye nam njengomninawe wam. uSimphiwe ke ngumninawe wam, kodwa ke apha ekhaya ke nabadala abancinci ukuthi imbeko yabo kufuneka sibanikile, kwaye ke uSimphiwe libe kolu luhlu luyibangayo loo mbeko. Athi ndinganguye umninawe wakho kodwa ndikwangumkhulwa wakho, kuba kaloku utata omkhulu uMariam ngumkhulu wakutata. Obu bukhulu wakhe kuye bekusithi ndi ngolo hlobo. uSimphiwe ke sikhulile kunye ii-holidays ezininzi zikaDisemba bendidla ngozityela apha eBhayi. Umomkhulu ke uNobanzi ebesihambisa apha ecaweni. I-Sunday school besihamba noSimphiwe apha ecaweni. Kwesi sibini ke sindim noSimphiwe ngokokulandelana kwethu bekukhona ke nentshontshwana lesithathu eliphakathi kwethu elingutshantsa. Wayesithi kubawo xa imbiza ngutshantshane. Sikhulile kunye ke noSimphiwe. Iinto ezininzi zalapha eBhayi ndizihambe noSimphiwe. Besidlala ibhola kunye uqala phaa kuMbangoti sayotsho kwiDodgers. Kwamahoza aba ndibaze ngoSimphiwe. uSimphiwe ke uye wandintrodusa ke ngolo hlobo lwakhe nakulaa mkawu kaTata uSweet, uTata uSweet ezawutsho ke ukuba at some stage wake watsho kum into yoba le nkawu uyazithandilekeza. Ngelinye ixesha ke xa ungenalekesi uyakwazi nokufaka ilitye apha kwiphepha lekhadibhari uyijulele. Yabona kucala wayezitondela mna. Ndaqaphela into yoba ndawuyijulela le nkawu yangathi ndilibele, kanti indithayimile yalibuyisa elalitye ngamandla. Lahleka ke yena uSimphiwe ke ekhuleni kwethu sikhule izigaba ngezigaba. Kunintsi ukuthetha ngoSimphiwe but ke lixesha. Kodwa ke usisi wake wahlala eTshiwula. Sasingabahambi baseTshiwula, singachazi endlini. Usisiphethe ke wayestrict kakhulu. Sizawungachazi, I think ke nokupeni into yoba bapho abantwana sichazana. Sibuya noko sike sizifumane ezombokodo usisiphethe. Ukhona umuntu ayicingayo into yoba eyona nto engamandla wayiconcern isafety yethu. Xa kukhulwa kubakho into ezithile nezokustoti ezizifunde. uSimphiwe sele eTshiwula ngenye igame. Yabona ke sasazama ke ukufunda kweli cala lezokumpakuza. Kubekho imoto egqithayo sithi kweli cala langaseNewell bandibaphe kathi siyenyuka sibuyele endlini. Kubekho imoto ezigqithelayo, kubekho umfo olafa isitumbi phaa. Saletheka ke kweso situmbi. Hayi, satshayisana nendlela ukuthi. Kanti ichef noke esithecaba kwezisibonileyo lasithi nqakunqaku. Andikho sure ke ngesi strato sisemva kwalapha eYokhwe, kodwa ke sayova kakhulu. Ezi chef zithi
kutheni nizawutshaya nimancinci kuloo nto ke wakwazi uSimphiwe yena uqhawula uxhuzula aqhawule yashiyeka intyoto nam esitshefu zasikata kanye esi sitombi zandizama abaphezu bedolo besicudisela phaza ke uSimphiwe ke ngoku ogumanzi ke mos babeke ngelo xesha bengekayowela wathi ke ndizamixela kumanzi yabona ke apha fukuthuswa yiloo nto ndaphuncuka ngoku apha endleleni andiva kamandi ndivashuka ke ngoku asikwazi uyichaza le ndlela uba inosibethisa nasendlini leyo because kaloku kwale mtshaya ayizukwamkeleka kahle endlini siphindile noSimphiwe sangamanqalathi obhuti bethu mna ndandinqalathela ubhutsuko uSimphiwe enqalathela umanzi ufeni umonwabiso omnumzala wethu enqalathela ubhutvulo phaya esiphetheni ke phambi abanye abakhwetha kukhona umcimbi imelwane yawuqala nina manqalathi apha emntini mhlawumbe kwakwezi veki zokuqala okanye kulaa veki yokuqala siyathingaza okanye siyathembiselana kuzothi ke ngoku emveni kwale veki ngokusekwejisi kwecaba ukutya nokuqafuqafu kwangekho thunywayo yayiseyisithi ngoku sithaleka apha ekumbuleni apha ekumbuleni kwecaba ngoku abakhwetha bayasikhama abasafuna basombule mina zanithile xa sibuyisa ukutya sisisa ukutya ekoneni njengoba sisiya phaa esikwetheni kwakusedadeni kulaa kona yaphaa yaba ayijela Simphiwe intoba masike sizizame intoba noba salele ukuvula phaa indlela esalekwa ngayo kodwa salekwa sike sazizama uSimphiwe ke ebesiya ke naseKradokwe ngoDisemba bathile eKradokwe ngabantu abaninzi abakliniki yethu uSimphiwe babemazi njengobantuli wayengabantuleli bamahlelo utsho nomzala wam xa bendathetha naye sindandifundini kakuthi usuke nawe sikhulile noSimphiwe ufeni uthi heyi uSimphiwe ndake ndaya naye kwindawo yayinomjuphuzo egwayo afuneka ndime kakhe baletsheku iyajayiva nothi kancinci nam andizame ndizizame ndizibonakalisa ukumthatha bam uSimphiwe ke sonwabile kakhulu nayo uSimphiwe mandiyigcizelele into ebitela sisibulelo ithi uSimphiwe uthandiwe ngumntu wonke uSimphiwe ube nesibhizi ezindala naye and bezigulana ngaye and kuyo yonke ke le nto lena ungumntu ke obangayo ebanga nje ngabantu bakokwabo nobhuti bakhe akuthethwa nanjani kukho nomnye umfana apho waseKradokwe ungaphantsi apha kum noSimphiwe apparently wake wafunda noSimphiwe afeteke ukubhuti bethu ke ubhuti manzi lo mfana kuthiwa le chefa ndiyazi noba ibize ngegama uthi ke umanzi uvuma njani ibana le uyivuma njani wena ibize ngegama so kufuneka umanzi ke athibaze loo nto uSimphiwe ke sonwabile kakhulu nayo njengoba bendisitsho kuninzi ukuthetha ngoSimphiwe ukuba le khona ixesha umntu ebengathetha ophele ngoSimphiwe but ndiyafuna uyigcizelela intoba uSimphiwe was a very warm person ebenobubele uSimphiwe kakhulu ebathanda abantu bakokwabo uSimphiwe xa ndilapha eBhayi amaxesha amaninzi bendiza ngoyojikela phaa kuye unee-nicknames ezininzi esamphazo uSimphiwe unguSpira unguMampira ungukutya ininzi kwezi nicknames ke zingqamana neemeko ezithile andifuni ke ungayichaphazeli intoba
uSimphiwe kokuhamba kwethu bebhali sikhula sonke njengomuntu okanye umhlali wendawo ebesincedisana kwezinye imeko zokukhula esi-introducer nakweli cala athumba lunosincumisa zezokukhula ke ezo bekumandi ukuhlala noSibila njengoba bendisitsho kuninzi ukuthetha ngayo uSimphiwe sawuhlala simkhumbula sawuhlala simcinga. I can't imagine you open up and go Simphiwe. And andikwazi bendisitsho ndisithi mandimcele uThixo ndikwazi ukumamthele uSimphiwe because uSimphiwe ndikhulile naye not nje ndikhulile naye njengoba ndisitsho njengomninawo nomkhulu wami. Kokuhamba kwakhe eTransloop xa sizithutha thina sithi singodzaka olubhili omanzandongo omthando wahamba njengelanga. Ule ithi umthando wahamba njengelanga uyiphilile uSimphiwe lona because ebekuthanda ukuhamba. Into enditsho kuye xa eTransloop ndithi Mamphiwe wena uhamba indawo endingazaziyo kwiTransloop ngolunga kwiTransloop. And uSimphiwe was a social giant. uSimphiwe enentshomi abathanda abantu akukho apho bengafithi khona. Kodwa ke masikhulule cala ndizawutsho nani kwikhaya lasekhaya ndithi xa siqhobongwa lwamvila lokufa masibize yena asihlangule thina simzukise. Hamba kakuhle cala, hamba kakuhle Gqokashe, ulubhili wena umanzandonga umthando wahamba njengelanga sawudibana engqungqutheleni. Amen baba. Sibize isithethi sokuhlala. Isithethi sokuhlala Mr. Chimpi senze. Mr. Chimpi senze.
Brought to you by HD Studios, keeping your memories in HD quality.